Wala pa. Tama ka ko yan. Wala na, wala na. Wala mo ito. Wala ko. Hello mga besh! Good day! It's me again, your beshi Jeramar. Sa mga langga ko, sa mga mega ko, at sa mga kabeshis ko. Hello! And welcome to Hello mga Beshis channel! So, for today's video mga besh, I am so thankful kasi na-invite tayo dito sa may Owens Eat All You Can dito sa may Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City! So mga besh, so paghanap nyo yung Eat All You Can na seafood dito kayo sa Owens and together with other co-vloggers at Iloilo Vloggers content creators, samahan nyo ako kasi iti-feature namin today yung Owens Eat All You Can. Let's go! Owens Seafoods, eat all you can. Kung ang inyo pangita sulit, barato, quality, preska, kag unlimited seafood packages, perfect gid si Owens Seafoods, eat all you can. May ara sila sang unlimited bilao. Kag ang package nila nag-start 399 pesos and up. Look, kadamo-damo sang choices and open sila Monday hasta Sunday. Located at Barangay Bituon, Haro, Iloilo City. Namit. May kasag, may bayan, may talong, may etlog. May talong na, may etlog pa. May pa. Perfect! Ano yung isang bayan? PE. Bayan. Diba? Owens Restaurant is located at Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Kag naroon silang isang branch doon sa may Atria. Pag malapit yung sa city, Disney po. Atria and Disney. With other Ilonggo vloggers content creators, introduce yourself please. Hi, please follow Mariposa, subscribe. Hello, I'm Gigi from my YouTube channel, Gigi Vlogs. My name is Francis. My YouTube channel is Francis Garcia Vlog. Mulang pa. Meet guys! Hello guys!
of course, hello mga besties! Subscribe. Kakon ka. Marie, anak ang balan. Basta makakon kami. Gingutom ka mo no. Ano pa ginahulat ninyo? Kadto na sa Owens Eat All You Can. May ara man sila sang catering services. So, alerts na mga besh. Kadto na kamo diri. So that's it mga besh. Thank you so much for watching this video. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe. Hello mga besties channel. And of course, special thank you to Owens Eat All You Can Restaurant here in Barangay Bituon, Haro, Iloilo City. Thank you so much. Love. Bye. Mwah. Bye.